Ҫӗнӗ ҫул умӗн Раҫҫей Президенчӗ 8 ҫул тултарман ачаллӑ ҫемьесене 500 000 тенкӗ пама йышӑннӑччӗ. Халиччен укҫа илменнисен пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗччен вӑхӑт пур. Раҫҫей Президенчӗн указӗпе хушма укҫана ашшӗ-амӑшӗ, усрава ача илнисем, опекунсем тата попечительсем илееҫҫӗ. Ҫакна валли пенси фондне е патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ урлӑ электронлӑ майпа заявлени ҫырмалла. Унта ачасен ҫуралнӑ хутӗнчи информацие, кашни ачан СНИЛСне кӑтартмалла тата укҫа куҫармалли счета палӑртмалла. Чӑваш Республикинче укҫа илме тивӗҫ ҫынсенчен ытларахӑшӗн халиччен те хушма пулӑшу илнӗрен нимӗнле заявлени те ҫырма тивмен. Пенси фончӗн уйрӑмӗ ҫемьесене 600 миллион яхӑн тенкӗ куҫарса панӑ.